Арӕзтадон куыстуӕттӕн льготӕйы хуызы кредитон программӕйӕн бӕстӕйы хицауад рахай кӕндзӕн 35 миллиард сомы бӕрц. Паддзахадон ӕххуысы фӕлгӕтты банктӕ хъуамӕ цӕттӕ уой арӕзтадон организацитӕн кредит афӕдзон 15 проценты онгмӕ дӕттын. Банктӕ цух цы ӕфтиӕгтӕй ӕййафой, уыдон ӕххӕстгонд цӕудзысты субсидиты хуызы. Афтӕмӕй объекттӕ лӕвӕрд цӕудзысты афойнадыл. Фӕкъаддӕр уыдзӕн хӕс чи райса, уыдоны нымӕц дӕр. Сараздзысты цӕрӕнуӕтты 18 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хайы милуан квадратон метры. Уыдонӕй фондз ӕнӕхъӕнмӕ фондздӕсӕм хайы милуаны сцӕттӕ уыдзысты 2 азы мгъуыдмӕ. Уымӕй уӕлдай ма зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн зӕххы хӕйттӕ исыны хъуыддаг дӕр. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, стӕй кӕмӕ нӕй, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн хаццоны зӕххы хӕйттӕ райсын, цӕмӕй фӕсарӕйнаг нӕ, фӕлӕ уӕрӕсейаг кондад рацаразой. Цӕрджытӕн та сӕ бон уыдзӕн раздӕры стурвосы ӕмӕ зӕххы куыст кӕнынӕн паддзахадӕй хаццоны цы зӕххӕй истой, уый ӕнӕторгӕй балхӕнын.